Fad 's gu bheil na ceudan a' tighinn, agus seo an oidhche mu dheireadh Dress Rehearsal againn ann an Uibhist an seo. Bliadhna 's e, mar gum biodh, sgioba dràma Uibhist agus iad a' seinn. Agus tha mise ag obair anns an Old Folks' Home, anns an dachaigh cùraim, agus tha mi a' toirt dhaibh beagan dràma agus beagan exercise. 'S e comedy, Shirley. 'S e, Shirley, tha mi a' toirt do dhaoine a bhith gàireachdainn. Thig an seo! Feumaidh mi briogais a chur ort. Air ais dhan rùm agad, sa bhile. 'S e dìreach buidheann làidir a th' ann agus a h-uile duine, bidh tòrr fealla-dhà ann. Tòrr obair cuideachd, ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' còrdadh rinn uile a bhith a' tighinn còmhla agus a' dol gu diofar àiteachan airson a' Mhòd. Madainn mhath, a Chaluim. Oh, na Golden Girls againn. Cuideachd bidh sinn a' faicinn na sgiobaidhean eile, coltach ri sgioba Chille Mhoire, tha sinn ga faicinn a h-uile bliadhna, tha sin a' còrdadh rinn. Agus tha mi cinnteach gu bheil beagan competition ann eadar sinn fhèin agus Cille Mhoire. Ach 's e competition math a th' ann, tha a h-uile duine faighinn air adhart anns an dà bhuidheann agus mar sin bidh sinn a' cur ùine seachad còmhla. Tha iad fhèin son blanadh cànain. Seall an soidhne a' dol suas a-nis. Slighe a-mach. Abair soidhne son daoine an aois againne. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' còrdadh rinn nuair a tha e a' tighinn chun na h-ìre seo, nuair a tha sinn a' tighinn nas fhaisge air àm a' Mhòid, tha sinn an-còmhnaidh ag fàgail car fadalach agus nas fadalaiche gach bliadhna, agus an uair sin bidh uallach oirnn air sgriobtaichean is coinneamh agus coinneachadh, ach tha mi a' smaoineachadh mar as fhaisge a thig a' Mhòd, tha fhios agad gu bheil sinn gus a bhith air an àrd-ùrlar a dh'aithghearr. Càit a bheil Bobby, ars ise? Thuirt a màthair, bha e ann am brù Mamaidh. Choimhead Kylie oirre le sùilean mòra. Thuirt i, dh'ith thu Bobby! Tha e an-còmhnaidh gu math nervous air an latha fhèin, 's air an oidhche fhèin, bidh sinn a' fàs cho an-fhoiseil, ach glè mhath nuair a tha thu air an àrd-ùrlar agus nuair a tha e seachad. Tha cuimhne agaibh, beagan dràma, tha e math airson ur cuimhne agus airson ur corp. Nise, bha e ann, nach sealladh iad mar a thòisich sinn an latha roimhe. So, gabhaidh sinn anail mhòr a-staigh. Tha tòrr obraichean ann agus mar sin, tha thu a' fàs, tha nas tuilleadh fhèin an loidhnichean ionnsachadh. Ach feumaidh tu a dhol nad character aig an stage, feumaidh tu dìreach, agus eadar-dhealaichte a bhith a' rehearsal agus seo, 's a dhol air stage agus a tha làn dhaoine. Laurie, thusa, Marisa. Agus Alexi, thusa Camilla. 'S e cur-seachad a th' ann. 'S e cur-seachad laghach a th' ann, 's tha sinn faighinn air adhart mar bhuidheann, mar gum biodh, 's tha e spòrsail, 's tha thu coimhead air adhart ris faighinn còmhla agus gu bheil thu faighinn laugh no dhà. Feasgar math. Tha mo bhean anns an dràma cuideachd, tha sinn ann le chèile, agus tha sinn nar fear is bean anns an taigh-chùraim. Tha sinn beagan nas sine na tha sinn. In case of an emergency, please make your way to the muster station, which is located in the departure lounge on deck 2. 'S e seann chaptaen MacMurray a th' annamsa, agus tha dementia orm. So tha mi a' leigeil orm gu bheil mi air a' bhàta fhathast. Abandon ship! Càit an duine? Càit an gangway? Bha mi riamh caran deònach air actors, nam bithinn air chance fhaighinn faighinn gu television, bha mi òg, bha mi air fheuchainn cuideachd, ach cha robh an chance agam an uair sin idir. 'S e rud math a th' ann cuideachd nuair a bhios sinn a' dèanamh, 's nì thu a-mach air an stage, is ma gheibh thu gàire às a' chrowd, sa mhionaid, more or less, is tha thu an uair sin, tha fhios agad gu bheil thu a' dèanamh glè mhath, 's tha thu relaxed beagan, 's tha thu a' dèanamh an uair sin nas fheàrr dhen chòrr. Chan eil an gàrradh seo gu feum sam bith airson na cnàmh. Chan eil mise a' seinn no dannsa, so ma tha tàlant sam bith dol a nochdadh, tha mi an dòchas gur beag a chuireadh na lùib seo. Bheil sibh deiseil? Captain Smith, deiseil agus deònach. Tha sin rud beag farpaiseach, feumaidh tu sin. Tha sin dìreach a' dèanamh gnothach beagan nas fheàrr. Tha feadhainn de bhliadhnaichean ann agus bidh sinn ag ràdh, ò, chan eil am play againn cho math am-bliadhna, no tha bliadhnaichean eile ann 's tha sinn ag ràdh, ò, tha, no, tha e math am-bliadhna. Ach tha mi a' smaoineachadh gu bheil e cudromach gu bheil sinn a' dol chun a' Mhòid, agus gu bheil co-fharpais ann, oir mura bheil gu leòr sgiobaidhean a' dol ann, sguiridh an dràma aig a' Mhòd. Agus mar sin, tha mi a' smaoineachadh, fiù 's bliadhnaichean nach eil sinn buileach cho organised, feumaidh sinn fhathast oidhirp a dhèanamh a dhol ann.